Gadewch i ni weddio. Unwaith eto o Dduw, i ni yn diolch i ti am bob un cyfle i gael dod ger dyfron, ac bob un cyfle i ystyried yr Efengyl. Emynau'r Efengyl, i ni yn diolch i ti am ddarparu'r fath emynau i ni. Gymaint ohonyn nhw'n llawn o'r Efengyl, llawn o'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. A helpa ni o Dduw i werthfawrogi ac i'w parchu nhw ac i'w canu nhw mewn ysbryd a gwirionedd. Helpa na ddoliad ni fod yn barchus ger dyfron ac i'n haddoliad ni dy ddyrchafu di. Teir dim plith, bendithion hamser nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Yr emyn hoffwn ni edrych arni heddiw, Cofia'n gwlad Benllywydd tirion. Dyma i chi weddi. Dyma chi weddi am ein gwlad, am gyfnod i ni wedi i wynebu. Mae e'n gyfnod triennus i bob gwlad, ond yn meddwl am ein gwlad fach ni ac yn ni'n meddwl am y blynyddoedd sydd wedi mynd heibio. Pan ni'n meddwl am y diwygiadau sydd wedi bod yn ein gwlad ni, yr holl fendithion. Cofio clywed rhywun yn dweud fod Cymru wedi cael ei fendithio mwy nag unrhyw wlad arall yn y byd gyda diwygiadau. Ar wahân i genedl Dduw, i Israel ei hun yng nghyfnod yr ysgrythyr, pa wlad arall sydd â hanes fel Cymru. Ac eto i gyd, mae yna rhywbeth triennus ond oes. Mae e'n codi dychryn arnoch chi i feddwl am pa mor bell i ni wedi mynd. Ac felly, dwi wastad yn meddwl, os i ni yn un o'r gwledydd fwyaf breintiedig ar un cyfnod, diwygiadau ar ôl diwygiad, un ar ôl y llall, bron yn ddidor dros canrifoedd. Ac yna ers 1954, dyna chi ymbellhad sydd wedi digwydd. Dyna chi drieni, dyna chi galedwch, dyna chi fydolrwydd, capeli gyd wedi cael ei cau bron iawn. Os oes na gapel diw'r Efengyl ddim yn cael ei ffregethu yna. Os oes Efengyl o ryw fath yn cael ei ffregethu, mae'r addoliad wedi mynd a bydolrwydd wedi dod i fewn. A chydig yw'r mannau bellach lle mae'r Efengyl yn cael ei ffregethu. Dyw'r sabodd ddim yn cael ei chadw, dim byd o'r fath. Mae wedi mynd yn gwbl angof, a mae yna genedlaethau wedi bod bellach sydd ddim yn gwybod dim byd am yr Efengyl sanctaidd. Wel, grydewch felly, dyma chi wedi Cofia'n gwlad. Benllywydd tirion, dy gyfiawnder fyddoi grym. Bydd i ni fel gwlad, dros mae pob gwlad yn y byd yn meddwl am ei grym, am ei nerth, falle gyda arfau, a gynnau, a tanciau, a bomiau. Falle bod nhw'n meddwl am rhyw gyfoeth ariannol yn rhoi grym i'r wlad. A mae yna wledydd yn does lle mae yna arian yn peri fod nhw'n rymus tu hwnt ac yn bwerus tu hwnt. Falle yn y byd chwaraeon, i chi'n gweld ambell i wlad ac maen nhw'n gorchfygu pob tîm sydd o'i blaenau nhw ac maen nhw'n amfalchio yn eu tîmau nhw ac yn meddwl dyna beth yw cenedl gref sydd â thîm pel-droed, thîm rygbi, thîm criced neu beth bynnag yw e. Ac i chi'n gweld, dyna beth yw mesur gwlad. A fi'n cofio ni'n gwlad fach ni, oedd na gyfnod, oedd na grwpiau pop yn mynd a draws y ffin ac yn meddwl i ni wedi cyrraedd. O'r pobl yn meddwl bod Cymru nawr yn fwy grymus a phwerus achos bod pobl yn canu y caneuon pop oedd yn gwlad ni. Dyna'r lefel i ni wedi mynd iddi. Mae'n driennus ydyw e. Cofia'n gwlad. Dyna chi wedi. Cofia'n gwlad Benllywydd tirion. Dy gyfiawnder fyddoi grym. Dyna oedd grym ein gwlad ni. Dyna oedd yn wir. Pan roedd yr Efengyl ar ei hanterth yma yn ein gwlad ni, mor bwerus, capel ar ôl capel, eglwys ar ôl eglwys yn cael ei chodi a adeiladu ac yn orlawn. Ac oedd y sôn, yn ôl y sôn, o'ch chi'n gallu gadael un capel yn clywed nhw'n canu'r emyn, a erbyn orffen yr emyn nesaf, o'ch chi'n clywed capel arall, o'ch chi'n clywed yr emyn nesaf cael ei chanu, a byddwch chi wedi gallu mynd o un pen o wlad i'r llall, ddim yn mynd o gliw canu clodiad yr arglwydd, ond chi ddim yn gallu clywed canu clodiad yr arglwydd nunlle bellach. Ond dyna oedd ein grym ni, cyfiawnder Crist, cadw hi, rhag llyd gelynion, rhag ei beiain, fwy na dim, rhag pob brad, nefol dad, teina dadain dros ein gwlad. O, mae angen i adain yr arglwydd. Dyna beth sydd angen i ni, tywallt ysbryd ar ein gwlad ni to. O, na fydde di'n amddiffyn ni rhag y byd a'i bethau. O, na fydde di'n amddiffyn ni rhag ai athrawiaeth a bydolrwydd. O, na fydde di'n dod nôl i'n plith. Yma, a dyma i chi, dyma'n gwlad ni, yma mai beddrodau'n tadau, yma mai ein plant yn byw. Ni'n gwybod, ni'n gallu meddwl am gwledydd eraill ac ni'n gweld trieni mewn gwledydd eraill. Ond wrth gofio amdani nhw, a mae hwnna'n bwysig, ond ni hefyd yn cofio am ein gwlad fach ni.
Yma mae'n plant yn byw. Boed pob aelwyd dan dywennau a phob teulu'n deulu Duw. Dyna'n gweddi ni. Oedd na adeg yn ein gwlad ni, lle chi'n gallu gweld teuluoedd yn magu plant, ac yn magu nhw dan sain yr Efengyl, a sancteiddrwydd, a glendid, a ffurdeb. Ond bellach, pe chi'n gallu codi toion cartrefi fyny, fyddwch chi'n gweld casinau, fyddwch chi'n gweld bydolrwydd, fyddwch chi'n gweld trais, fyddwch chi'n gweld rhegfeydd, clywed rhegfeydd, fyddwch chi'n gweld anfoesoldeb, fyddwch chi'n gweld celwydd. Mae'n llawer i le, ac hyd yn oes fyddwch chi'n dweud, mae'r rhain yn well yna, ond be fyddwch chi'n gweld? Aniwioldeb, difaterwch am yr ysbrydol. Does dim lle i gris, does dim gair Duw ar yr aelwyd, dydyn nhw ddim yn edrych ar air Duw. Dyna be fyddwch chi'n gweld. Fi'n cofio clywed rhywun yn sôn am y trienni, meddwl amdano ni'n magu plant a trienni dros y plant yn cael eu hamddifadu o fynd i bartion, a cael eu hamddifadu i fynd i'r disgo, cael eu hamddifadu o fynd i chwarae ar y sil ac yn cael ei gorfodi i wisgo'n smart ac wisgo tei, cael ei gorfodi i cario Beibl ac yn edrych arno ni fel petai ni yn greulon ac yn anheg, a fod y plant yn dioddef ac yn pryderus am y plant, am roed beth ni'n gweld o air Duw yw'r gorau iddyn nhw. Ac eto, y trienni mae'r byd yn edrych ar teuluoedd Cristnogol, dyna pa mor bell ni di mynd. Ond y weddi yw hyn, boed pob aelwyd dan dywennau a phob teulu'n deulu Duw, rhag pob brad nefol dad, cadw digartrefi'n gwlad. Dyna chi weddi. Ni'n dod am y wlad yn gyffredinol nawr, ni'n dod am ein teuluoedd, am ein cartrefi ni, am ein cyfeillio ni, am ein ffrindiau ni. O Dduw, ymwel a'n gwlad ni, ymwel a'n teuluoedd ni. A bydde di'n bendithio unwaith eto. A byddwn ni'n cael gweld ei lwydydd, a'i plant, a'i rhieni, a'i neiniau, a'i teidiau, a holl berthnasau yn dod fel teuluoedd i addoli Duw. Dyma chi beth arall sydd wedi hyn fynd, hyd yn oed ymhlith yr eglwys sy'n proffesu. Gwna'n sabathau'n ddyddiau'r nefoedd. O, i lawer, dydyn nhw ddim yn cadw'r sabath. Hyd yn oes nhw'n proffesu wedi cael ail enedigedd. Ddim yn cadw'r sabath. Ond chi'n gwybod beth ni'n gofyn, nid yn unig i ni gadw'r sabath, ond gwna'n sabathau'n ddyddiau'r nefoedd. Tir dim plydd. Agosat o'n ni. Yng-ngoleuni'n deiriau glân. Dyro'r gwlith i'n cymanfaoedd, gwna'n crefydd fel ein can. Beth yw'r gwlith yma? Tywallt y ysbryd arno ni, ar ein cymanfaoedd ni, ar ein cyfarfodydd ni, ar ein cynadleddoedd ni. Beth i ni eisiau? Ymweliad yr ysbryd lan. Tyrd lawr. Nawr, tra bod ni'n cytrefi'n gwrando ar y we, tyrd un cymanfaoedd ni, tyrd un cyfarfodydd ni. Tywallt y ysbryd arno. Nefol dad. Boed mawr had a'r defengyl yn ein gwlad. Dyna'n gweddi ni. Yn y dyddiau tywyll yma, o nefol dad, boed mawr had ar beth? Ar ein iaith ni? Ni'n dwlu ar ein iaith ni. Ond nid dyna beth yw ein brwydr ni. O, na fyddwn ni'n treulio nerth ni'n brwydro dros y pethau yna. I ni'n caru'r pethau mae'r arglwydd i'r roed i ni. Beth yw'r frwydr i ni'n brwydro dros ein gwlad? Beth yw'r brwydro? I fe'r gwleidyddiaeth i ni'n brwydro droso. I fe bod ni'n gallu pleidleisio'r parti yma neu'r parti arall. I fe bod ni'n gallu cael y hawliau fan hyn a hawliau arall. Y frwydr yw hyn. Nefol dad boed mawr had ar beth? Ar defengyl yn ein gwlad. O, na fydd yr Efengyl sanctaidd. O aid. Yr hyfryd wawr ar led. Golead ar lydan. Halleluia. Amen. Cofia'n gwlad. Dyma'n gweddi. Cofia'n gwlad. Benllywydd tirion, dy gyfiawnder, fyddoi grym. Gadewch i ni weddio. O Dduw, dyna yw ein gweddi. Ac o Dduw i ni yn gweddio, i ti roi ffydd i ni. Wrth i ni weddio'r geiriau yma, y byddwn ni yn credu. Byddwn ti'n rhoi rhodd o ffydd yn ein gweddi, i gredu y gellu di ddychwelyd i'n plith, i dywallt ysbryd arnom, i ddod i lawr i'n plith. Diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, a bendithio ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.